Does dim syndod mai yma y cododd Edward y Cynta I gastell ola yng Nghymru, gan fod y cor-stirodd prydferth yma mewn safle strategol berffeth wrth geg yr afon Menai. Chwilio amdan canfas gwag I codi'r castell Castell Beaumaris oedd brenin Lloegr Edward y Cynta. Ac oedd o isio lleoliad lle oedd na'n byd yn nadu be oedd o'n medru wneud iddo gael y castell gorau o'r cestyll nath o godi yn Gogledd Cymru. Ond pam dewis adeiladu yn benodol yn fan hyn? Wel, da ni'n agos i'r môr, pam ddech chi'n meddwl amdan cestyll Edward y Cyntaf, Caernarfon yn debyg iawn a Conwy'r un peth. Os oedd yr ymgyrch yn dod I fewn ar y môr, oedd o'n gallu amddiffyn Ynys Môn trwy lleoli'r castell yn fan hyn. Felly, mewn ffordd, bydde y môr a'r dŵr yn dod reit lan i'r castell, bydde? Mi welwch chi ar y wal ar y castell sy'n ôl I chi, mae yna cylch lle oedd y cychod yn gallu clymu fyny, cychod I fyny at rhyw 70 tunnell. Wedyn mae hyn I gyd I gael ei llenwi fewn yn y blynyddoedd diweddar yma. O ran yr enw Beaumaris, dylanwad y Normanied sy'n ar yr enw gan bod nhw wedi bod yn rhan o adeiladu'r castell? O hollol yn Ffrangeg wrth gwrs, Beautiful Marsh, Beaumaris. Hollol I wneud efo yr Normaniaid a'r brenin Lloegr pan oedden nhw'n sefydlu'r dre a'r castell. So mae hwn I gyd yn perthyn I teyrnas Edward y Cyntaf a'r ymgyrch yn y diwedd y 13eg ganrif ar 10. Wi'n sylwi lan fan hyn wrth sefyll uwchben y castell bod 'na ddwy wal o gwmpas y castell yn dos. A fydden ni'n dychmygu mai am resymau amddiffynnol oedd ni, Ie, yn hollol am resymau amddiffynnol. A fel mae'r cynllun yn dangos, mae'r enghraifft yma o defnyddio'r ddwy wal, y concentric, yn arbennig o dda yn y ffordd mae wedi cael ei ddefnyddio yn Castell Beaumaris. So mae'n hollol amddiffynnol fel ydych chi'n torri fewn trwy'r wal gyntaf, maen nhw'n gallu saethu arnoch chi o'r wal tu fewn. Mae'r ffordd mae hyn wedi dylunio yn enghraifft arbennig o dda. A chymod ni lan ar dop y castell, a wy'n cael y teimlad bod ni ddim mor uchel a fydden ni wedi dychmygu. Fwy'n teimlo dylen ni fod yn uwch de. Nath nhw byth cwblhau am resymau bod yr arian di redeg allan, ond I radda, doedd na'm angen yr castell ar ôl rhyw 10 mlynedd. Oedd Edward di troi llygada'n draw i'r Alban, oedd y Cymru di dechrau arfer efo'r trefn, wedyn byth wedi cwblhau. Ond mae'n eitha amlwg beth yr adeilad mynil. Capel, Ie? Ie, capel y brenin yn canol y castell. A enghraifft arbennig o pensaernïaeth gothic. Mae bob dim I weld yma o'r cyfnod, y blind arcading yma, y vaulted ceiling. Mae'n just hyfryd. Rhywbeth arall sydd wedi dynnu'n ligad I yw'r y bylchau bron y bod, mwy na ffenestri bob ochr i'w gilydd. Ie, mae rhaid I chi fel yna capal brenhinol ydy yr adeilad yma, a fysa'r brenin ddim I fewn yn lle da ni'n fama rwan. So o'n ista yn yr lleoliad y tu nôl I ni, uwch ben, yn edrych I lawr ar yr offeiriad yn fama yn wneud y cyflwyniad. Felly bydde Edward y Cynta yn dod i'r capel yn aml? Wel, peth ryfedd amdan y cestyll Edward y Cynta, da ni'n mynd hollol sicr pam mor aml nath o ddefnyddio nhw. Achos pan ych chi'n meddwl, yr holl arian nath ei wario I adeiladu'r castell perffeth yma, oedden ni feddwl ar safle perffeth hefyd, ac I feddwl falle na ddefnyddio dde, mae'n tanlinellu eto'r hodres mewn ffordd, a'r peth mawreddog mewn dy fe. Lly o ran I hymddangosiad, chymod, fel nifer y gestyll eraill wrth gwrs, mae yna rhyw awdurdod ar ymddangosiad o bwer yn perthyn i'r castell yn dos. Maen nhw'n gweithio ochr yn ochr. Mae'r bwrdeistref yn rhoi hawliau i'r pobl sy'n fodlon symud I fewn i'r ardal yma ar ran Edward. Maen nhw'n cael ryddid o mynd i'r fyddin. Maen nhw'n cael marchnatau nwyddan nhw heb tal. Maen nhw'n gweithio fo'i gilydd, a mae'r pŵer I gyd yn dod o brenin Lloegr. Felly doedd dim pŵer dy'r Cymru o gwbl o Loegr oedd y gyd yn dod, Ie? Doedd y Cymru ddim I fod yn byw yn y trefi yma yn y 13eg ganrif ar 10 a'r 14eg ganrif ar 10. Oedd nhw ddim I fod I fewn yn y dre. Bod Castell Beaumaris yn byd enwog, yn safle treftadaeth y byd, dim Castell Beaumaris ydy'r castell hynna yn y ran yma o'r ynys.